Mwiriwe canke mwaramutse bivanye naho buri umwe wese aherereye banywanyi bacu mukurikira amakuru n'ibiganiro tuba dutambutsa kuri ino shene yanyu ari no yacu ya YouTube Shiramatsiko TV nabiriko biravugwa cane irya nino nga mu gihugu c'u Burundi n'amakuru agiye kwibanda ku ngingo nkuru zikurikira. Muri ano makuru turaza kubabwira ko mu birabana n'umutekano abanyagihugu bafise ubwoba bwinshi cane ni nyuma y'iturika rikomeye ryabereye mu gisagara ca Bujumbura ahabikwa intwaro ndetse n'ibindi birwanisho bikomeye cane vy'igisirikare c'u Burundi. Iryo turika rikaba ryarakurikiwe n'imfu z'abaguye nyine canke z'abishwe n'ivyo bisasu, hagakurikiraho nyuma ibijanye n'ifatwa ry'agasakisaki rya bamwe mu basirikare bari bacungereye iyo nkambi ndetse n'abarongozi bayo, aho amakuru adushikira ava mu masoko yacu atandukanye avuga yuko hoba hariko haranageragezwa itembagazwa ry'ubutegetsi. Kuri ubu ngubu abategetsi bakomeye cane bamwe na bamwe bakaba bafise ubwoba bukomeye cane. Hari amakuru ukugene abategetsi bamwe b'u Burundi bafise ubwoba cane nyuma y'iryo turika, mbere yuko Perezida Evariste Ndayishimiye afashe ingingo zikomeye cane harimwo no gufunga abasirikare bakuru, ngo nubwo leta y'u Burundi yatangaje ibijanye n'isanganya ngo ry'umuyaga nkuba, ariko ngo ubwo n'ububeshi bukomeye cane vyoba vyaratangajwe kugira ngo hagaruke ihumure mu banyagihugu mu gihe iperereza rigikomeza. Muri ano makuru turaza kubabwira inyinyurana rikomeye cane riri mu bategetsi bakuru barongoye igihugu c'u Burundi. Muri ano makuru kandi turaza kugaruka ku rugendo rwa nyene cubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi Perezida Evariste Ndayishimiye ari Addis Abeba muri Ethiopia, urugendo rukomeye cane kandi rugiye kuzanira inyungu zikomeye cane u Burundi, harimwo no gukomeza umutekano ndetse no gukomeza ibijanye n'amahinguriro. Muri ano makuru turaza kubabwira uru rugendo bivugwa yuko rugiye kuba ingirakamaro cane ku gihugu c'u Burundi kiri mu bibazo bikomeye cane vy'ubutunzi muri kino gihe. Muri ano makuru kandi turaza kubabwira ivyashizwe ahabona na Pacifique Nininahazwe, aho yagarutse kuri Kapitene Pacifique Ndikuriyo, intwari mu gipolisi c'u Burundi. Muri ano makuru turaza kubabwira iyo ntwari mu gipolisi c'u Burundi nico yoba yakoze. Muri ano makuru turaza kubabwira ivyaje gushirwa ahabona na Pacifique Ninahazwe, umwe mu baranira agateka kazina muntu. Muri ano makuru kandi turaza kubabwira ko wa mupolisi yagandaguye umunyagihugu yahejeje gucirirwa urubanza rw'ikibiriraho kuri iri genekerezo rya 9 z'ukwezi kwa kane mwaka wa 2026. Turaza kubabwira ico sentare nkuru y'igihugu ya Mwaro ukugene yaciye nyine uru rubanza. Muri ano makuru turaza kubigaruka ko hari n'inkuru nziza iriko iravugwa cane mw'ibohero rya Ngozi, aho umushikiranganje w'ubutungane yasavye ko abanyororo barenza imyaka 50 n'abahejeje ica kane c'igihano bahawe bapfungurwa. Muri ano makuru turaza kubabwira vyinshi cane kuri iyo nkuru iriko iravugwa cane ko ari inkuru nziza, ko noneho umushikiranganje w'ubutungane yoba agire utwigoro dukomeye cane nyuma yuko haherutse kuba iturika rikomeye cane. Abanyororo bari barahejeje umunyororo wabo bakapfira mw'ibohero rya Mpimba baturikanywe n'ibisasu vyaturutse muri Kabose mu gihe nyine Bujumbura haba iturika rikomeye cane. Ibi n'ibintu twakubwiye mfunyapfunyo turaza kugenda turabigaruka ko mu buryo bw'idonido. Nimba utarafyonda kuri sabone canke subscribe banza ufyondeko kugira ngo igihe cyose turonse amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi uzuba mu wa mbere bashikirwa navyo. Reka aya makuru tudatevye tuyatangurire kuri ya nkuru nk'uko nari mpejeje kubikubwira. Umupolisi yagandaguye umunyagihugu yahejeje gucirirwa urubanza. Mu kanya kaheze kuri uyu wa kane kw'igenekerezo ry'icenda z'ukwezi kwa kane mwaka wa 2026, naho sentare nkuru y'igihugu ya Mwaro yasasa mu rubanza rw'ikibiriraho ku mupolisi APD Irankunda Ozias matricule CAP 649 3 akarongo kaberamye APN
2-6-1-7 aherutse kugandagura umunyagihugu Nestor Nininahazwe mw'ijoro ryo kuwa 4 z'ukwezi kwa 4 mwaka 2026 mu bunywero bwegukira paruwase katolika ya Kibungere ni muri komine Nyabihanga intara ya Gitega. Muri urwo rubanza RMP 18-44-1 NKJC et RPC 0-1 mupolisi yagerageje kwisigura asa n'uhakana icaha mu kuvuga ko yishe uwo munyagihugu ngo ashaka kumurwanya, nawe agerageza kumwivuna. Ivyo bikaba vyamiriwe kure n'abaraho, ubona ko mu kumurasa hari abantu benshi mu bunywero. Sentare yaciye yagiriza uwo mupolisi kugandagura umunyagihugu n'impaka ica imucira igihano co gupfungwa ubuzima bwiwe bwose be n'indishyi y'akababaro y'imiliyoni 100 mu mafaranga y'amarundi azohabwa umuryango w'umuhisi. Ayo mafaranga atayazanye, sentare yategetse ko uwo mupolisi azoca apfungwa umunyororo w'agatsindikiro w'amezi 600, bisigura ko naho hogera igihe akaronka ikigongwe ategerezwa gupfungwa ayo mezi mu gihe adatanze iyo ndishi. Muri rusange abanyagihugu barashima urwo rubanza kuko bari batanguye kugira amakenga ko uwo mupolisi ashobora kurekurwa. Tuve kuri iyo nkuru nyine tugaruke ku makuru ariko aravugwa cane n'ubundi hirya no hino ngaha mu gihugu c'u Burundi. Twari twababwiye yuko tuza kubabwira kuri Kapitene Pacifique Ndikuriyo, intwari mu gipolisi c'u Burundi ariko itazwi na benshi. Aho Pacifique Nazwe umwe mu baharanira agateka kazina muntu yatangaje vyinshi kuri uyu mupolisi w'intwari ikomeye cane ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ninde mupolisi yoba akundwa n'umukuru w'igihugu akama hafi yiwe bagakinana umupira hafi imisi yose, hanyuma bakamutuma igikorwa akacanka? Kapitene Pacifique Ndikuriyo we yarabishoboye naho vyamutwaye agatwe. Kapitene Pacifique Ndikuriyo yakina agapira na Perezida Nkurunziza imisi yose, yari mu bajejwe gucunga umutekano wiwe. Pacifique Ndikuriyo yava mu muryango w'abasendede FDD bakomeye. Mukuru we yatwara umurwi w'amaho ujejwe ibibazo vyo kwivuna abanzi n'umutekano mu nama nshingamateka. Kapitene Pacifique Ndikuriyo yatumwe kurongora umurwi wari batumwe kwica Ernest Manirumva mw'ijoro ry'uwa 8 rishira ku wa 9 z'ukwezi kwa 4 umwaka w'2009, nawe aravyanka. Yababwiye ati ukwemera kwanje ntikunde kurira kwicira umuntu ubusa. Kapitene Pacifique Ndikuriyo nawe yaciye gandaguwa indwi zitatu gusa, yaciye agandagurwa inyuma ya Manirumva kuwa 30 z'ukwezi kwa 4 umwaka wa 2009. Intwari niyo tugira twibuke muri iyi nkuru. Umunsi wa nyuma wa Kapitene Pacifique Ndikuriyo hari kw'igenekerezo rya 30 z'ukwezi kwa 4 umwaka wa 2009. Uwo munsi nta bikorwa vyinshi Kapitene Pacifique Ndikuriyo yakoze, bwaca aja mu nyigisho z'inyamiramabi Ingozi, araheza aja gusaba abamutwara urusha bita Ferroire de route rwamurekurira kuja Ingozi. Bukeye avuyeyo hari umugenzi bafashe akanya baricara barasangira mu gisagara ca Bujumbura. Inyuma y'umutaga yaratashe aho yaba kw'ibarabara rya 11 ku Mutakura. Ageze muhira hari isaha 9, yarapfunguye gato aca aja kuryama.
Isaha 12 z'umugoroba Kapiteni Pacifique Ndikuriyo yaravyutse yumva atameze neza aroga acaja kuramutsa umugenzi yaba kwibarabara rya 13 kumutakura isaha 5:20 z'ijoro. Yaragarutse muhira asanga umwe mu bapolisi babiri bamucungera batazira Mwarabu siho ari, abajije iyo ari bamwishuye ko ariko arakizura. Pacifique Ndikuriyo yarinjiye mu nzu aca asohokana inkoho nini Kalachnikov AK-47 yicara hanze gusama akayaga. Yoba hari ico yari yikeka uwo mugoroba. Ubundi ntiyahora asohokana inkoho nini, yagumana pistoli gusa. Aho hanze yahamaze akanya gato cane yicaye, haca humvikana amasase menshi. Isaha 5:45 z'ijoro Kapiteni Pacifique Ndikuriyo yarahejeje kwicwa. Inyuma y'akanya gato cane ahejeje kwicwa, imodoka y'igipolisi yari hageze gutora ikiziga. Imbere yuko Pacifique Ndikuriyo yicwa, hari imodoka y'igipolisi yari yagumye itembera Mutakura ikaza irasiga abapolisi ahatari hake. Wa mupolisi Mwarabu nawe hari abamubonye ari kumwe n'abapolisi 6 boba aribo bishe Kapiteni Ndikuriyo. Bukeye inkoho ya Kapiteni Pacifique Ndikuriyo yatowe kwibarabara rya 13 aho kumutakura. Nuko intwazangabo y'igihugu iba iragiye. Perezida Nkurunziza ntiyigeze abaza abamwiciye ujejwe kumucungera. Umupolisi batazira Mwarabu n'uwundi umwe yararira kwa Pacifique Ndikuriyo barahagaritswe gatoya hanyuma bararekurwa. Nta numwe yakurikiranywe, dosiye ntiyigeze ishika no muri sentare. Mu Gifaransa bavuga ko affaire classée sa suite, nuko urupfu rw'intwazangabo y'igihugu yari ijejwe gucungera umutekano w'igihugu aba akamizwe n'ingoma. Kapiteni Pacifique Ndikuriyo yaranse kugandagura iyindi ntwari yitwa Ernest Manirumva. Muri Ndamukiza mwaka wa 2009 Kapiteni Pacifique Ndikuriyo yari yahawe igikorwa kigoye cane cyo kurongora umurwi wari ujejwe kugandagura Ernest Manirumva, cyegera c'umukuru wa Oricome. Pacifique Ndikuriyo yari yaritavye inama zategura iryo gandagurwa, ariko hageze kurishira mu ngiro ararahira kujana n'abagenzi we gukora iryo bara. Amasoko yo mu gipolisi avuga ko Pacifique Ndikuriyo yavuze ko ukwemera kwiwe kutamwemerera gusesa amaraso y'inzirakarengane. Ntiyamenye ko mu kwanka kwica Manirumva asinye urupfu rwiwe. Ernest Manirumva yaragandaguwe mu ijoro ry'uwa 8 rishira uwa 9 Ndamukiza umwaka wa 2009. Yazize amatohoza ariko arakora ku birwanisho vyagurwa n'igipolisi ariko ntibishike mu bubiko bw'igipolisi. Inkoho 4,000 zaheruka kugurwa mu gihugu ca Malaysia zica zijanwa ku kirimba kwa Perezida Nkurunziza. Amatohoza yoni yerekanye ko zimwe muri izo nkoho zahabwa aba FDLR barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda muri Kongo. Izindi Perezida na Generali Adolphe Nshimirimana bari bazigeneye akarwi k'imbonerakure bariko barategurira guha inyigisho za gisirikare. No kuvuga ko amatohoza ya Manirumva kwari kwari nko gukora mu jisho ry'umutegetsi. Iyi ntwari irakwiye kuza iribukwa. Ntibimenyereye ko mu nzego z'umutekano z'u Burundi habaho abantu banka amategeko yo kwica inzirakarengane. Haramenyerewe abemera gukora amabi yose batumwa kugira ngo bakundwe kandi baduzwe amapete. Ivyo Kapiteni Pacifique Ndikuriyo yakoze yari abizi neza ko bishobora kumutwara agatwe. Uyu muntu arakwiriye
kwandikwa mu ntwari z'u Burundi akazobera akarorero abari mu nzego z'umutekano z'u Burundi bose umunsi u Burundi bwikuye ko intwaro y'agahotora ya CNDD FDD. Kapiteni Pacifique Ndikuriyo arakwiriye kuzohora yibukwa hakabaho ibarabara rimwitirirwa canke inyubakwa y'iteka yitirirwa izina ryiwe. Kapiteni Pacifique Ndikuriyo araduha icizere ko abari mu nzego z'umutekano bose atari abahemuko harimwo intwari zishobora guhagararira iteka n'ukuri. Imana imuhe iruhuko ryiza kandi ridahera. Reka tugaruke no ku yandi makuru tuvuye kuri iyo ntaya Pacifique Ninazwe yavuga kuri Kapiteni Pacifique Ndikuriyo. Tugaruke kuri ya makuru twababwiye ariko aravugwa Ingozi. Kuko nari nabikubwiye mu ntango, umushikiranganje w'ubutungane yasavye ko abanyororo barenze imyaka 50 n'abahejeje ca kane cy'igihano bahawe bapfungiwe mu ibohero rikuru rya Ngozi botezurirwa. Mu rugendo umushikiranganje w'ubutungane agateka kazina muntu n'iterambere ridakumira Alfred Ayingejeje yagize kuri uyu wa 8 Ndamukiza mwaka wa 2026 muri iryo bohero yaciye asaba uwurongoye sentare isubiramwo imanza ya Ngozi umushikirizamanza wa Repubulika ukukira iyo sentare hamwe n'urongoye iryo bohero ko bosubiramwo kwiga amadosiye y'abanyororo bari muri uwo murwi kugira ngo barekurwe. Twari twabwira yuko umushikiranganje Ayingejeje yamenyesheje ko yasanze iryo bohero cane ku ruhande rw'abagabo ririmo abantu benshi, aho ngo uca usanga babayeho mu buzima budashemeye kuko mu kibanza cari kigenewe abantu 400 ubu hari abarenga 10,800 aho usanga harimwo n'abafise imyaka guhera kuri 50 gushika kuri 70. Umushikiranganje yamenyesheje kandi ko bamwe muri abo usanga bagirizwa ibibazo vy'amatongo bararanduye akarimbi mugabo ugaca usanga bamaze imyaka 8 canke 9. Ho nyine uyu mushikiranganje yavuze yuko abangaba bagejeje ku myaka 50 bagomba kurekurwa. Alfred Ayingejeje yamenyesheje ko azokurikiranira hagufi ico gikorwa kuko ngo ntiyipfuza ko harekurwa abadategerezwa kurekurwa, aho ngo akaba agiye kubandanya agendera ayandi mabohero ngo aho azosanga abapfungwa bari mw'iyo mirwi yavuze Ingozi naho ngo azofata ingingo nk'iyo mu yandi mabohero. Mu gusozera aya makuru twari twabateguriye, reka tuyasozerere kuri rwa rugendo rwa Perezida Evariste Ndayishimiye, urugendo rufite inyungu zikomeye cane ku gihugu c'u Burundi. Nk'uko nari nabikubwiye mu ntango, mukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye Addis Abeba yatanguriye urugendo mu mahinguriro n'igisirikare. Mu gatondo ko kuri uyu wa 9 Ndamukiza umwaka wa 2026 umukuru w'igihugu c'u Burundi nyene cubahiro Evariste Ndayishimiye akaba kandi umukuru w'umuryango w'ubumwe bwa Afurika muri iki gihe yazindutse mu murwa mukuru wa Addis Abeba muri Ethiopia ari mu rugendo rw'akazi rugamije gutsimbataza ubufatanyabikorwa hagati y'u Burundi na Ethiopia. Urugendo rwitezwe ko ruzoshimangira cane imigambi y'iterambere rijanye no haranira ubumenyi no guhanahana ubumenyi mu vy'amahinguriro n'umutekano. Perezida Evariste Ndayishimiye ari kumwe n'umutambukanyi wiwe yakiriwe ku kibuga c'indege mpuzamakungu ca Bole International Airport n'icegera c'umushikiranganje wa mbere muri Ethiopia Temegeni Turuheni. Perezida Ndayishimiye yatanguriye ibikorwa by'urugendo rwiwe muri Bole Remi Special Economic Zone. Aha hari ikibanza gihambaye c'amahinguriro n'ubudandaji. Hano yaronse akaryo ko kuraba ingene ico gihugu kitunganya mu by'iterambere
mu guhamagarira abarwizatunga mu guteza imbere amahinguriro. Yabandanije agendera ahakorerwa ivy'igisirikare ca Ethiopia, aha yiboneye ingene ico gihugu ciyubatse mu bijanye n'umutekano no kwivuna abansi. Mu rugendo rwiwe Perezida Evariste Ndayishimiye yaherekejwe n'abarongoye inzego zitandukanye z'igihugu c'u Burundi, harimwo umushikiranganji ajejwe kwivuna abansi Mary Chantal Nijimbere, uw'ubutare Hassan Kibeya, hamwe n'uw'imigenderanire n'ayandi makungu Edouard Bizimana. Kuko amakuru atangwa muri Ethiopian News Agency abivuga, muri uru rugendo Perezida Ndayishimiye azogira ibiganiro n'abategetsi ba Ethiopia bigamije gukomeza ubufatanyabikorwa mu bisata bitandukanye birimwo igisirikare, ubudandaji, amasoko ntangangufu n'iterambere ry'amahinguriro. Burundi na Ethiopia bisanzwe bifitaniye imigenderanire myiza kandi imaze igihe kirekire, aho ibihugu vyombi bibandanya gutsimbataza ubufatanyabikorwa biciye mu nama z'urwego rwo hejuru. Vuba cane Uburundi na Ethiopia berutse gutera umukono ku masezerano yo gufashanya, muri iyo biyemeje gukomeza ubufatanyabikorwa. Uwo mukono waterewe muri Ethiopia aho hari haramutse hasozerwa inama ya kabiri y'urwego ruhuza abashikiranganji b'ivyo bihugu yabereye Addis Abeba hari kuwa 8 Ndamukiza mwaka wa 2026. Aya masezerano yasinywe na Edouard Bizimana ku ruhande rw'u Burundi na Gedeon ku ruhande rwa Ethiopia. Impande zose zarashimangiye ko zigomba gukomeza gukorana mu bisata bitandukanye birimwo umutekano, ubudandaji, uburimyi n'iterambere mu ntumbero yo kuzana inyungu ku mpande zombi. Mu gutangura kwari twababwiye ikibazo kirabana n'umutekano nga mu gihugu c'u Burundi, urwikekwe rukomeye cane hagati y'abategetsi, amategeko akomeye cane Perezida Evariste Ndayishimiye ari kuva mu gihugu atanze kubirabana n'umutekano. Ibibanza bikomeye cane biracunzwe nko ku kirimba c'umukuru w'igihugu, haracungerewe bidasanzwe. Kuri RTNB radiyo ndetse n'imboneshakure y'igihugu haracungerewe, ndetse n'ibindi bibanza bikomeye cane. Hari ubwoba bukomeye cane ko hari abashaka gutembagaza ubutegetsi, bakaba binyegeje inyuma y'iturika rikomeye cane riherutse kuba mu gisagara ca Bujumbura muri Kabose. Akuri ubu ngubu abategetsi bariko barikekana. Reveriyano Ndikuriyo ari mu bariko baradomwa urutoki. Abasirikare benshi cane abari barongoye iyo kambi ndetse n'abari bajejwe umutekano w'uwo munsi bariko barapfungwa by'agasakisaki. Iperereza rirakomeye kandi rirakomeje. Mu bindi biriko biravugwa nyine n'ibijanye n'icuka ca kudeta, ariko Perezida Evariste Ndayishimiye akaba yafashe ingingo ruhasha. Bindi turibuze kubabwira, turaza kubabwira kuri iki cuka cibi ndetse n'ivyo Perezida Evariste Ndayishimiye yatumye bamwe mu bajenerali ba Somambike wiwe birabana n'umutekano. 2027 irakomeye. Andi makuru turaza kubabwira integuro zikomeye cane ndetse no gucungana gukomeye cane kuri hagati y'abategetsi b'u Burundi. Turakengurutse cane kuri mwese mwaduteze yombi kuva mu ntango gushika ku musozo. Bivyiza kuri mwese nivyo ndabipfurije.